les femmes de Goethe, femmes que cria Goethe, immortelle figure, ce soir, vous traversez en cœur ma rêverie, je vous vois défiler en lente théorie, étoilant dans un parc les ramures obscures. D'abord, c'est Dorothée, idéalement blanche, celle qui vint un jour, en jupe de futaine, seule, remplir son vase à la graisse de fontaine, et dans la main d'Hermann heureux mit sa main franche. C'est mignon nostalgique, à la mine farouche, qui, sous le ciel du nord, regrettait sa Provence. Parmi ses calmes sœurs, moins calme elle s'avance, les cheveux noirs au vent, le chant triste à la bouche. Et cueillant, sous le vert feuillage qui l'abrite, en se parlant tout bas, la fleur sentimentale, dont elle effeuille au vent chaque frêle pétale, c'est aussi, dans le groupe aimable, Marguerite. Tout entière au passé, c'est, gracieuse et douce, l'épouse au cœur loyal, rebelle à l'adultère, Charlotte qui, pourtant, n'ose effleurer la terre, songeant que les midors sous le buis et la mousse. Ces femmes que décore une fleur d'innocence s'avancent. Voici clair auprès d'Iphigénie, figure évoquant un monde d'harmonie, tout l'idéal conçu s'anime en leur présence. D'angéliques accords rythment leur marche lente, dans le soir vaporeux et pur, rempli d'haleine. Allez ouïr, Werther délivré de ses peines, goûterait une paix émue et consolante. Femme que créa Goethe, immortelle figure, ce soir, vous traversez en cœur ma rêverie, je vous vois défiler en lente théorie, étoilant dans un parc les ramures obscures.